Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas award ini dan berkat usaha, titik peluh, keringat dan kerja keras yang telah saya bersama rakan-rakan usahakan selama setahun setengah untuk menghasilkan hasil yang telah menyebabkan dan melayakkan saya mendapat award ini. Jadi dan tidak lupa juga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil anfal. Qulil anfalu lillahi war rasul. Fattaqullaha wa aslihu dzata bainikum wa athi'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada video yang lepas kita sedikit sebanyak telah mentadabbur berkenaan dengan Perang Badar dan kaitannya dengan Hari Raya Aidilfitri kan. Dan insya-Allah pada kali ini kita nak fokus sedikit dengan senario ataupun suasana dan juga taujih-taujih yang Allah berikan setelah kemenangan Perang Badar. Sebelum kita pergi kepada ayat-ayat Al-Quran yang dimaksudkan, mungkin elok untuk kita cuba put ourselves into the context, letakkan diri kita dalam suasana dan konteks yang sama. Naturally, sekiranya kita telah berusaha, berkorban, berusaha bersungguh-sungguh untuk menjayakan satu misi, dan kemudian misi itu mencapai hasilnya, berjaya, normally kita akan merasakan sedikit sebanyak misi itu adalah dalam arti kata lain terhutang budi terhadap jasa kita kan. Seperti mana klip yang kita tengok awal tadi tu, walaupun kita sebut Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, tetapi normally kita ada juga tendensi untuk sambung dengan sedikit pujian untuk diri kita kan, atas usaha yang kita telah lakukan, which is kind of interesting dan ironic juga lah kan. Segala puji bagi Allah, semua pujian untuk Allah, tapi aku nak puji juga diri aku sedikit kan. That's something interesting to ponder upon lah. Anyway, itulah normally kita normal begitu kan. Sekiranya kita berusaha bersungguh-sungguh menjayakan satu misi itu tercapai, pastinya kita rasa ada jasa kita di situ. Apatah lagi sekiranya kemenangan ataupun kejayaan misi itu menghasilkan satu pulangan yang lumayan, satu reward, kita pasti rasa kita ada hak, at least portion of the reward kan. Dan interestingly, ayat dalam surah Al-Anfal, ayat pertama ini Allah mulakan dengan isu Al-Anfal kan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil anfal. Mereka bertanya kepada kamu berkenaan dengan anfal, berkenaan dengan harta rampasan. Rasanya rata-rata kita tahu bagaimana harta rampasan perang dibahagikan kan, 1/5 dan sebagainya. Tetapi Allah tak terus address di sini. Kalau kita tengok dalam surah ini, Allah ada address sebenarnya, tetapi di ayat ke-41 di mana Allah sebut bagaimana 1/5 dan sebagainya. Jadi 40 ayat yang sebelumnya, walaupun Allah dah introduce dengan mereka bertanya tentang Al-Anfal, tetapi Allah first address isu yang lebih penting lagi sebagai reflection kita dalam suasana itu. Sebelum kita nak fikir pasal reward dan sebagainya ni, ada benda yang kita kena ponder upon first. Kalau kita tengok ayat yang pertama tu, contohnya yas'alunaka 'anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul. Katakanlah Al-Anfal lillahi wa rasul. First, terima itu dulu. Okay. Fattakullah wa aslihu zata bainikum. Maka bertakwalah kepada Allah, wa aslihu zata bainikum, dan perbaikilah hubungan sesama kamu. Okay. Wa ati'ullah wa rasulah in kuntum mu'minin. Dan taatlah kepada Allah dan Rasulnya sekiranya kamu orang beriman. Dan insyaAllah banyak lagi sebenarnya poin-poin yang kalau kita nak tadabbur, kita akan dapat pengajaran-pengajaran yang amat bermakna. Cumanya dalam video ini saya hanya akan memetik beberapa sahaja
untuk direlatekan dengan insya-Allah takbir raya yang kita akan laungkan tidak berapa hari lagi kan. Yang pertamanya Allah mengingatkan kembali walaupun kita dalam suasana kita menang kan. Allah mengingatkan kembali. Firstly, hakikat diri kamu tu sendiri. Sebelum menang tu bagaimana keadaan kamu? Okay. Allah menyebut dalam ayat ke-9 contohnya, istastaghithuna rabbakum. Ingat balik kan. Ketika kamu dalam keadaan yang memohon pertolongan daripada Allah kan. Sebelumnya kemenangan tu datang kamu dalam keadaan yang amat mengharapkan pertolongan Allah kan. Ya Allah, berikanlah kami kemenangan. Kita tahu kisah bagaimana Rasulullah berdoa bersungguh-sungguh ketika sebelum perang Badar itu, dan insya-Allah rasanya para sahabat pun tidak kurang juga kan. Kamu dalam keadaan itu kemudian Allah memakbulkan, Allah Allah memperkenankan doa kamu kan. Fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Maka Allah memperkenankan dengan menghantar 1000 malaikat. Di sini ada dua benda dalam ayat ni yang kita akan reflect kan. Pertama sekali, mungkin selepas menang kita rasa ada jasa aku di situ dan sebagainya. Tapi Allah membuatkan kita reflect. Firstly, sebelum menang tu kamu dalam keadaan macam mana kan? Dalam keadaan yang tidak mempunyai kekuasaan apa-apa, mengharapkan totally kepada Allah. Firstly. Secondly, yang beri kemenangan itu pun siapa kan? Allah lah yang mustajabkan doa itu dan memberikan malaikat, 1000 malaikat yang memenangkan kamu. Dan ada banyak ayat lain yang insya-Allah boleh ditadabburkan masing-masing insya-Allah. Itu first point. Dan kemudiannya Allah tidak berhenti di situ. Allah mengungkit lagi benda-benda yang sebelum tu lagi kan. Contohnya dalam ayat ke-26 Allah sebut wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ard. Ingat balik kan. Ingat balik kan, ketika kamu dalam keadaan qalilun, kecil, sedikit jumlah kamu, mustad'afuna fil ard, dalam keadaan dhaif, dalam keadaan tertindas di Mekah tu kan. Ingat balik kan. Dalam keadaan itu, siapakah yang bagi Madinah tu kan? Siapakah yang memberikan Madinah kepada kamu? Fa'awakum wa ayyadakum binasrih. Siapa yang beri kan? Aku kan? Allah, yakni Allah yang menggunakan Madinah kepada kamu dan memperkuatkan kamu di situ kan. So sebelum even Badar yang kita menang tu pun, sebelum tu lagi siapa yang menempatkan kamu di Madinah tu in the first place kan? Dalam keadaan sebelumnya kamu dalam keadaan yang tertindas, yang tidak mampu yang tertindas lah kan. Siapa yang bagi Madinah itu in the first place. Jadi banyak yang kita boleh reflect di sini. Kadang-kadang dalam kejayaan kita yang terbaru contohnya, kita akan merasakan ianya dari usaha kita sebelum itu. Sedangkan usaha kita sebelum itu pun kalau kita nak reflect balik, Allah boleh ungkit kita tak mampu buat sebelum tu kalau Allah tak berikan benda yang sebelum tu lagi kan, contohnya. Dan pengajaran-pengajaran ini bila kita reflect balik dan kita terasa semua benda ni, dan bila tiba hari raya kan selepas itu kita bertakbir kan, makin feel lagi kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd, walillahil hamd. Dan bagi Allah lah alhamdulillah. Kita tidak apa sebenarnya sumbangan kita kan, walillahil hamd, sebenarnya bagi Allah lah segala pujian itu kan, segala alhamdulillah. So insya-Allah itu efek yang akan mendalam, yang akan terasa bila kita berada mengamati suasana itu, merasakan hakikatnya menang itu pun sebenarnya Allah yang kurniakan. Sebelum menang, keberadaan kita di situ untuk bersama berjuang pun Allah yang membantu kita untuk sampai ke situ dan seterusnya. So banyak benda yang kita boleh reflect untuk diri kita dalam keadaan sekarang juga kan. Terpulang kepada apa realiti kita sekarang kan. Ada mungkin kita yang rasa kita berjaya dalam sesuatu benda, tak kira lah apa juga bidangnya kan. Ada yang rasa kita sudah menjadi murabbi hebat kan, pendakwah hebat dan sebagainya kan, mempunyai makhluk dan orang yang menerima dakwah tu ramai dan sebagainya. By the same approach yang Allah gunakan, Allah boleh sebenarnya mengungkit
terhadap kita juga kan. Siapa sebenarnya yang memberi hasil tu kan? Adakah kita sebenarnya kan? Siapa sebenarnya yang in the first place menyebabkan kita, memberikan kita peluang untuk sampai ke overseas? Bagi mungkin setengah dari kita mendapat hidayah di overseas, siapa yang memberi peluang itu? Ataupun yang mendapat hidayah di IPT, siapa yang memberikan kamu peluang untuk pergi ke IPT in the first place kan? Bagi mereka yang lahir dari family yang alhamdulillah cukup bagus kan, siapa yang bagi parent tu in the first place kan? Dan banyak lagi yang kita sebenarnya Allah boleh ungkit kepada diri kita. Dan seharusnya, semestinya sekadar kita reflect semua benda ni, natijah yang akan terlahir daripada kita, alhamdulillah walillahil hamdu, tak mungkin tidak kita akan terasa benda tu kan, insya-Allah. Wallahu a'lam. Semoga membuahkan perasaan dan amal insya-Allah. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.